Genesis chapter 23. Sara o ile a phela mengwaga ye 127. O hwetše Kiriat Arba e lego Hebron nageng ya Kanana, mme Abrahama a mo ilela. O ile a tloga felo fao setopo sa mosadi wa gagwe se bego se le gona, gomme a ya go Bahete a re, ke nna mošele le mofaladi gare ga lena. Nthekišetšeng naga gore ke tle ke kgone go boloka mosadi wa ka. Bona ba mo fetola ba re, hle re theetše morena, o mokgomana yo maatla gare ga rena, boloka mosadi wa gago lebitleng le lephalago mabitla a renago le ona. Mo gare ga rena ga go yo a ka se thabelego go fa lebitla gore o boloke mohu wa gago. Ke mo Abrahama a obamilego pele ga bona a re, ge le ntumelela gore ke boloke mosadi wa ka, hle mpoleleleng le Efrone morwa wa Tsohara, gore a nthekišetše lewa la makapela leo le lego ka lešing la tšhimo ya gagwe. Le mo kgopeleng gore a nthekišetše lona ka theko ye e le lekanego, le le gona mo, gore e tle e be felo ga ka ga polokelo. Efron yena o be a dutše le Bahete ba bang kgorong ya motse, a fetola a ekwa ke yo mongwe le yo mongwe fao a re, theetša morena, ke tla go fa tšhimo ka moka le lewa leo le lego ka gare ga yona. Mo pele ga batho ba ba gešo, ke tla go fa yona gore o kgone go boloka mosadi wa gago. Eupša Abrahama a obama pele ga badudi ba moo, a araba Efron bohle ba ekwa a re, hle anke o ntheetše, ke nyaka go e reka, amogela tefelo ya ka, gomme ke tla boloka mosadi wa ka ka moo. Efron a mo fetola a re, morena nke o ntheetše, na re ka napa ra hlwa re ngangišana ka tšhimo yeo ja go fela dipapetlana tša silivera tše 400, boloka mosadi wa gago go yona. Abrahama a dumela, mme a ela tšhelete ye Efron a e boletšego a ekwa ke batho bao ka moka, e lego dipapetlana tša silivera tše 400, go ya ka dikilo boima tša semmušo tšeo di šomišwago ke bagwebi. Ke ka moo tšhimo yela e bego e le ya Efron kua makapela ka bohlabela bja Mamre e bilego ya Abrahama ka gona. E be e le tšhimo le lewa leo le bego le le go yona le mehlare ka moka go fihlela lešing la tšhimo. Thekišetšano yeo ile ya phetwa pele ga Bahete ka moka bao ba bego ba le gona kgorong. Ka morago ga moo Abrahama a yo boloka mosadi wa gagwe Sara ka leweng leo nageng ya Kanana. Ka gona tšhimo yeo e bego e le ya Bahete le lewa le lego go yona ya ba serapa sa Abrahama sa go bolokela bahu.